Bueno, hola a todos, ¿cómo les va? Estamos acá desde cerca de la bahía de Nordelta y bueno, hoy les quiero presentar a la cazadora, a la Hunter 350 que tengo. El color es el Dapper Gray, así que bueno, le hago un 360 y bueno, les cuento un poquitito. La tengo hace ya casi un año. Y le puse algunos accesorios. Primero lo que le puse fue caño de escape de la marca Pepperbite. Está muy lindo, suena excelente, me encanta. De la misma marca les conseguí este cubre cárter que está medio sucio, disculpen, pero bueno, el cubre cárter. Y lo último que le puse de la misma marca son estos guiños, que la moto venía con unos guiños bastante grandecitos y bueno, ahora les puse los guiños delanteros y los traseros que quedaron más sutiles. Y después le agregué, bueno, el parabrisas, que es de la marca B corta HE. Están muy buenos. Ahí no sé si llega a ver la marquita ahí. Ahí va. Perfecto. Este, los espejitos, que eran los originales, vibran muchos. Estos vibran menos y son más chiquitos, me gustaron más. Los puños, los puñitos. Y después el helador de manillar, para tener una posición de manejo más cómoda. Bueno, esas fueron las cosas, que no creo que le hagan mucho más a la motoca. Creo que está bien así. Así que bueno, ahora les paso a mostrar un poco cómo suena y nos vamos a dar una vueltita por Nordelta y también para que escuchen un poco cómo suena el motor y el caño de escape. Dale. Ahí va. Y bueno, mirá qué bueno el encendido como es. Qué lindo, ¿no? A ver, miren. Cargando. Y bueno, nos vamos a dar una vueltita. Vamos todavía.
parada técnica acá en un resto que se llama, resto café, que se llama Unido en Nordelta. Miren lo que es, acá me acaban de traer el cafecito, vamos todavía, así se llama Unido. Y miren lo que es. Más tranquilidad que esto, imposible. Laguito, atardecer. Miren lo que es el resto muy lindo. Unas terrazas ahí. Y allá más terrazas y el resto. Bueno, a disfrutar se ha dicho. Bueno, y así vamos cerrando este video. Muchas gracias como siempre por ver hasta el final, por acompañar. Hace muy poquito me abrimos el canal, así que bueno, es buenísimo el apoyo. Desde ya espero que les haya gustado, le pongo la mejor. Así que bueno, nos vemos en la próxima. Buenas rutas, gente.